Комсомольски районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул тӗп юсав хыҫҫӑн ачасене йышӑнма хатӗрпе пӗрех. Халӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Шкулти строительство ӗҫӗпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Хальлӗхе шкул ачисемшӗн пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем хупӑ. Аслӑ классенче пӗлӳ пухакансем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, кӗҫӗн классем районти иккӗмӗш вӑтам шкулта. 500 ачана йышӑнма пултаракан ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттересси хӑвӑрт пулакан ӗҫ мар. Паллах, вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшне те ҫӑмӑл пулман. Ашшӗпе амӑшӗсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗр пуль-ха ӗнтӗ шкул уҫӑласса. Ой, дистанционнӑра вӗренме питӗ йывӑр, питӗ япӑх. Ачисене тоже тяжело. Ҫавӑнпа кӗтетпӗр чӑтӑмсӑррӑн шкула уҫасса кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа пулӑшма та? Ҫавӑнпа пулӑшма килтӗмӗр. Класра майлаштармалла, чтобы атьсем хитре ҫутӑ класа килччӗр тесе. Каҫал енри иккӗмӗш вӑтам шкулта юсав кирлех пулнӑ. Пӗлтӗр кунта ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, ҫуртӑн мал енне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Кӑҫал пӳлӗмсенчи тата коридорсенчи стенасене сӑрланӑ, урайне ҫӗнӗ линолеум сарнӑ, инженери тытӑмне улӑштарнӑ. Столовӑйӗнче те юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ кунта тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ, апат пӗҫермелли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Кӗҫех ачасем тутлӑ та вӗри апатпа сӑйланӗҫ. Ыран шкула йышӑну комиссийӗ килет. Пӗлӳ ҫурчӗн юсав ӗҫне хак парӗ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче вара ачасем парта хушшине ларӗҫ. Тинех пӗрле вӗренекен тантӑшӗсемпе тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.